amigos, sean bienvenidos a un nuevo video en nuestro canal. Hoy vamos a hablar sobre el tema de la fogata con la familia. Vamos a comer aguaditos, o no sé cómo le llamen en su pueblo o colonia, municipio, no sé. En el mío, Manuel. Hoy estamos aquí reunidos y vamos a presentar a un nuevo integrante del team. A continuación se va a presentar La luz divina. Hola chavos, mi nombre es Raúl Eduardo Pablo Pérez y seré el nuevo integrante de este grupo de trabajo. Espero que nos sigan en nuestro canal que se llama Familia Chiapas. Activen la campanita para que les lleguen las notificaciones de cada que subamos cada video. Más que nada, gracias. Otra vez, luz divina. ¡Bravo! Ay, miren la fogata. Aún arde. Necesitamos un dragón. Bueno, como ven, por lo pronto presentamos a un nuevo integrante de esta familia Chiapas que poco a poco irá creciendo. Esperamos en Dios que seamos muchos más para algún día poder ayudar al prójimo, y ustedes son también parte de nuestra familia. Así es que vamos a prender la fogata. Como pueden ver, aquí hay un poco de basura para que anda, pero no se fijen, a ver. No se fijen. Vamos a ¡Ay! Una botella de aceite. ¡Ay! Es reciclable. Carbón. Vamos a reciclar. ¡Ay! ¡Ay! ¡Ay, chicharrito! Chicharrito que vende la abuela, porque hay que reciclar todo. Hay de todo un poco. esos son los materiales para hacer una buena fogata. Materiales didácticos. ¡El tamaño solo de hoy! Ay, tamal que comimos. Eso lo trajimos del terreno cuando grabamos el segundo video. Pero acuerdas, un recuerdo. Ok, tendremos la fogata para comenzar. Ok, vamos a hacer la lumbre con cuidado. Con cerillo. Punto número 1. Encender el cerillo. Punto número 2, con supervisión de un adulto. No hagan esto. Chicos, no hagan esto en casa porque puede Es ser peligroso. peligroso. Ya nos ha pasado caso. Algunas experiencias se Una aprende. experiencia también. Ay, esto en estas fechas fue también. De que un primito vino y le echó petróleo y así se prende. Así se Así se prende. prende en Chiapas. Iba a arder las patas de una Prende el señora, agua, sí, no. pero igual está bien. Ahí está la lumbre, amigos. Espero Vamos. que no nos sumamos mucho. Ajá. Vamos a cocer unos. Nosotros le llamamos algodón, aguadito, malvavisco. En otros lados, pues no sabemos, pero déjenos sus comentarios cómo otro se le llama. Tenemos dos funciones: asar aguaditos y ahuyentar los zancudos. Si se quedan al último, van a experimentar ritos. Ritos, ¿no? ¿Cómo es? Rituales. Vamos a hacer rituales. Es broma, es broma. Es hora de repartir los palitos. No, a mí me tocó. Eso encanto. Ah, y ahorita que recuerdo, hicimos una tradición. Ah, sí. Hicimos una tradición de que cuando nos comemos los aguaditos, quemamos los palitos y pedimos un deseo. Son los palitos ¿Se de acuerdan la de esa? desea, sí. Jacqueline es experta en hacer tortillas. Mira cómo es. Que por ahí lo miro que está pagando. Está un poco verde la leña. No, Va agarrando, apenas va agarrando fuego. Solo faltan unas carnitas asadas. después. Como ven, es de noche y hace un poquito de frío. Entonces, como ven, algunos traemos suéteres, chamarras. Vamos a tratar de prender esta fogata para poder calentarnos un poquito y poder cocer unos deliciosos aguaditos, algodón o malvavisco. También trataremos de hablar de nuestros antepasados. Trataremos de hablar en esta fogata para que ustedes se enteren más de nosotros. Ahí No arde, no está. arde.
Hablaremos un poco también, dice Tania, de puede ser de nuestra colonia, a lo mejor algo que no hemos escuchado de los señores más grandes que nos han platicado, nos han contado. Y recordamos un poco de nuestro hermoso pueblo. Nuestra colonia se llama Jesús María Garza. ahí está, Jesús María Garza. Así se llama la colonia. Donde nacimos fue los United. Cuando yo Nada soy más que aquí nos venimos a ser morenos. descendiente europeo. De hecho éramos blancos. Pero nos mandan a hacer mucho mandado. Nos tenemos que quemar de sol. Era- chancla. Les vamos a presentar nuestros asientos, mira. Preciosura. Preciosura de asientos. Claro. Preciosura. Eso nos los dio. Pero fuimos a robar a un tío que tenemos que es carpintero. Los planchones. Para que nos Palo está deformado. Así como pueden ver, nuestra fogata Nuestra salió sí, ya va agarrando color. fuerza. Yo no lo uso la voz de bajar. Como ven, ya prendió la fogata, Creo que- parece que ya prendió un poco de humo, al parecer, pero ya agarró fuerza. Estamos llenados de zancudo. Miren amigos, esto es lo que tenemos que hacer para tenerlos entretenidos. Lo hacemos por ustedes, ¿eh? Somos nosotros. Bueno, también cantes. Ya nos podemos sentar, ¿no? Ya creo que ardió. Ahora sí, yo creo que ardió. Si pueden retirar un poquito las bancas, son, ¿qué? Son, no sé cómo le llaman en otros Así como lugares. pueden ver, le sacamos los malvaviscos a nuestro manager. Ah, sí. Tuvimos que Sacarle los malvaviscos. Ah, por ahí nos enteramos que ya pusieron retos. Esperen A que los hagamos. Los vamos a cumplir, claro que sí. Obvio, lo vamos a cumplir. No se olviden de eso. Falta el de Giovanni. Falta el de Imer. esa es la suerte que corrimos, Ay, que sí, no nos me pusieron metí la red. Falta el de Imer, no olviden. Y el de nuevo integrante, Raúl. Ajá. Hasta que todos tengamos retos, vamos a poder cumplirlo para que lo hagamos todos juntos. Ajá. Ok. No se olviden de suscribirse. Haremos los retos de los suscriptores. Ahí está. Como oyen, ellos van a cumplir los retos. Cuando ya hayan completado todos, que tengan cada uno de ellos retos, se cumplirán. Saludos a los suscriptores que nos han apoyado. Un saludo de familia Chiapas. Gracias. Vamos por más. Ay, ya oyeron, vamos por más y muchas gracias a todos. Saben que no se van a arrepentir porque tenemos muchas ideas en mente que les van a fascinar. Ahí está. Vienen muchos videos por delante. Gracias a todos los que se han suscrito y porque confían en nosotros y no los vamos a defraudar. Cada día vamos a ir mejorando. Como ustedes verán, ya nos estamos Acoplando. acoplando a usar la cámara. Ya Ya tenemos estamos como, nerviosos. estamos como que con más confianza. Ok. ¿Qué dice nuestro amigo Raúl? ¿Cómo ve? No, si verán que no hablo mucho es porque soy el nuevo y no le he agarrado esto. Ajá. Sí, Como nosotros desde el principio, vaya. sí, el amigo es nuevo, apenas es su primer video y estamos conscientes de que los nervios, como empezamos nosotros, pues ya vieron que los nervios también nos ganaron y algunos errorcitos al subir el primer video. Les pedimos 1000 disculpas, pero vamos a echarle ganas para salir adelante y con sus comentarios para seguir cada día más subiendo y subiendo. Muchas gracias a los suscriptores y a los que faltan por suscribirse. Saludos a todos ellos. Aquí estamos repartiendo los malvaviscos. Para Agarras empezar, tu palito, se lo ensartas al aguadito. Ahí está. Ya quedó. Ya ven, todos estamos conviviendo aquí como una bonita familia para darles a ustedes también esto, más que nada para entretenerlos porque a veces llegan cansados del trabajo, Ay, pero aquí estamos nosotros que somos su familia. Pues sí,
en sus comentarios digan si quieren que les mandemos saludos nuestros suscriptores para que en el siguiente video le enviemos saludos. Ahí está parte de Giovanni. Ahí está, ya todos tienen, ¿verdad? ¿Ya lo ponemos o ¿Podemos ponerlo? Bueno, Pero la leche va a acabar la leche. pedimos que graben al momento que tengamos Cheque. el aguadito para que... Chequen. Nosotros somos expertos en quemar los aguaditos. Nosotros. Ahí está. Agarrando lumbre. Están agarrando, se están cociendo. ¡Quedó listo! Si no queda de color quemado, es que no sirvió sus aguaditos. La llama de la importación. Así es, como ven, nosotros lo asamos los aguaditos y luego comemos, salen muy ricos. Ey, lo malo que este aguadito lleva tamal, chicharrín, secretos. así es lo que Esta fogata no la hace cualquiera. Ajá, solo rico. Yo me estoy humando. Ya ven, ahí está, Tania está deleitando con Raúl de un rico algodón o aguadito, Giovanni también. Miren, muy rico por cierto. Ahí dispensan los suscriptores y los que nos ven, si los antojamos, pero son muy ricos. Compren. Después les invitaremos un rico aguadito más despuesito. Estos aguaditos lo compramos en la tienda de Doña Pelitos. Ahí las venden a muy buen precio. No decimos la marca. Un saludo ahí para la suscriptora Rosa Isela. Sí. Saludos. Saludos. Saludos, Rosa Isela. Ajá. Dios la bendiga. Ay, también ahorita que me acuerdo. Espinosa Rosa Ah, Isela. Sol Martínez. Saludos. La cabahuacate. Saludos a ella. ¿Qué más? Un saludo para Lacey y Luis que nos invitaron para su rancho. Gracias por la vamos a ir. invitación. Muy pronto vamos a ir a grabar. Esperemos y nos esperen con todo. Preparen su botana, su chicharrito, calabazada. su refresco porque va a estar muy bueno. La dicha que tenemos nosotros de que en la casa de los abuelos tenemos un palo de aguacate. Y pues cada que es tiempo de aguacate, pues comemos guacamole. Ay, ese es. El aguacate es una Potasio. verdura o Una fruta. o una fruta. Diga sus encuestas. ¿El aguacate es una fruta O o una verdura? De tarea. Es tarea, dicen los muchachos. Nadie sabe, nadie supo. Nadie sabrá. ¿Cuál fue Hasta primero? entonces. El huevo o la gallina. No hay más aguadito. Sí, hay cosas. Ya pasamos otro rollo porque estamos pobres de aguadito. Bueno, puedes recordarnos tal tipo, por favor. Es que como No, ya miren, es que nosotros, Así miren. no la bolsa, tenemos fans, ahí donde estamos guardando también. vamos a compartir. Será enviado por Gmail. Este donativo fue gracias a nuestro patrocinador. Ahí están cociendo los algodones o Los aguaditos. algodones, los aguaditos, agarra el lumbre y después se apaga cuando ya esté dorado. Esas antorchas las necesitaban en la peregrinación. ¡Ahí salió la abuelita! Ay, ¿Cómo podemos ver los aguaditos que están desmayando? Como pueden ver, los palitos ya están